Производство юрты начинается с дерева. Пойдемте вовнутрь, я покажу вам другие вещи. Капец сложно, я вам хочу сказать. Ну, сейчас мы его будем красить. 120 минут에 нойдоgo diye getirdim. Что происходит? Легче километр проплыть. Вот он бизнес. Мы находимся в селе Кызылту, Иссык-Кульская область. Здесь практически в каждом доме изготавливают юрты. Мы находимся в одной из мастерских села. Вот такая мастерская есть практически в каждом доме. Сейчас здесь производятся работы, связанные с деревом. Это самая важная работа. Производят такие три главных компонента юрты, как кереге, ук и тундук. Производство юрты начинается с дерева. Сзади меня стоит ива, и у нее есть интересное свойство, я об этом честно не знал. Если его спилить, основной ствол, на этом месте появится 10-15 веток, которые после определенного времени превращаются в готовое сырье. Вот оно, сзади меня. Собственно, из этого уже и производится юрта. Исходя из диаметра ствола, уже мастер сам выбирает, какая часть юрты будет изготовлена из него. После этого берется, собственно, ствол и распиливается на две части. После чего у нас получаются вот такие палки, но, как вы видите, им нужно еще придать правильную форму. Вот, и пока мы идем туда, я вам хочу сказать один интересный момент. Для того, чтобы создать одну юрту диаметром 6 метров, нужно где-то 300 веток купить. Одна ветка продается где-то по 50 сом за штуку. Вот и считайте, сколько дерева уходит на одну юрту. Ну а тем временем мы подошли в специальное место, где придается форма нашим палочкам. Все это происходит вот таким вот образом. Само производство незатейливое. Это обычная железная труба, закрывается. Далее в эту трубу мы поставили наши деревяшки. Теперь нам нужно залить сюда воду. Ну а теперь все это дело надо поджечь. Вот в таком состоянии все это должно повариться полчаса. После этого дерево станет таким мягким, и ему можно будет придать форму. Ну что, попробуем сделать одну деревяшку сами. Ох, с пылу с жару, как пирожочек. Так, вот эта клюшка, видите, сейчас мы клюшку выровняем. Короче, пока я тут дрыгался, дерево уже остыло. Капец сложно, я вам хочу сказать. Нужно сделать быстро, четко, и пока дерево не остыло. Какой-то вообще адский ад. Но предположим, что у меня что-то вышло неплохо. По идее, за это время вот оно должно было превратиться вот в это. Это как идеальный стандарт, и потом под него вот так смотришь, подстраиваешь, и получается там готовый материал. Но у меня нифига не получилось, это капец сложно. Итак, у дерева уже нужная нам форма, теперь нам нужно его очистить. Происходит это вот таким вот образом. Получается это у меня, как вы сами видите, не очень хорошо. Мы вставим, как это делают нормальные мастера, но в целом процесс, я вам хочу сказать, нелегкий. Можно и без спортзала обойтись здесь. Дерево почистили, теперь его нужно покрасить традиционно в красный цвет. Вообще интересно заметить то, что здесь, как я вам говорил, вся деревня занимается изготовлением юрт. Вот. Ну, естественно, есть люди, которые еще не знают, как это делается, и вот в таких мастерских берут таких людей и обучают бесплатно созданию этих самых юрт. Учатся они где-то 2 года, после чего они уже сами могут открыть такие мастерские и производить юрты. Маленькие ветки идут сразу на уук. Это то самое место, которое держит крышу нашей юрты. После того, как мы его чуть-чуть сварили, его ставят вот в такое вот положение.
Так он отстаивается и сушится в течение недели, 10 дней. После чего дерево окончательно принимает такую форму, и уже можно дальше его отделывать. Для декорации юрты, а также для того, чтобы внутри было потеплее, есть такой материал, называется чи. Но собирается, производится он вот из такого, его сушат где-то 20 дней, в зависимости от того, какая погода. Покупают его по 60 сом за килограмм. Потом вручную вот так вот каждый стебелек очищает. Если он плохо высох, то очистка произойдет некачественно, он будет ломаться. Очень важно сохранить его длину и не повредить ствол. Мы получили вот такие вот стебельки, из них потом делается сам чи. Вот посмотрите, как он выглядит. Это небольшой элемент над дверью. Один человек, профессионал, делает его 5 дней, причем если он больше ничем другим не занимается. Используется здесь как нитка, так и кожа барана. Собирает вот на таком станке. Помимо этого есть чи, который по бокам устанавливается. Уже он скреплен вот такими нитками. Вообще работа адская, ручная. К сожалению, не можем вам показать, но, уверяю вас, это очень долгий и трудоемкий процесс. Самые большие куски дерева идут на создание тюндук. Это тот самый орнамент, который вы видите на флаге Кыргызстана. После того, как это дерево сварили, его в течение 20 минут вот здесь вот так загибают. И оно должно отстояться где-то примерно 10-15 дней. После чего оно уже принимает эту форму и становится круглым. Вот в таком виде мы его сняли. Он уже готовый к тому, чтобы его обрабатывать. Но обработка его занимает порядка 2 дней. Это самый ответственный момент. Здесь через определенное расстояние будет нужного размера дырочки. Вот как здесь в этом готовом. Вот эту часть просто ювелирным способом скрепят, и вы даже не поймете, где это происходит. Вот смотрите, вот он готовый вариант. И вот видите, здесь чуть-чуть срезали, тут тоже и скрепили. Получился вот такой цельный круг. Ну, вообще, это прям произведение искусства. Та-да-да-дан, та-дан. Войлок нужно покрасить, придать ему красивые узоры. Для этого, в принципе, вот обычная краска из Китая разводится, ну, а потом вот варится. Вот в таком вот казане. Кыргызча айтканда момдай эрмен чөп керек та. Для чего он нужен? Он повышает качество краски. Вот наш войлок, как видите, он совершенно без рисунков, светлый. Сейчас мы его будем красить. Весь процесс занимает где-то 10 минут активного кипячения, потом еще на полчаса оставляют здесь томиться. А потом получается у нас вот такой вот материальчик. Далее покрашенный войлок или киис мы должны высушить и придать ему правильную форму. Это происходит опять-таки при помощи ручного труда. Вот вы видите, каким образом. Вот так вот выглядит наша юрта. Это ее каркас. Входная группа называется колга. Пойдемте вовнутрь, я покажу вам другие вещи. Основу юрты составляет кереге. Он скреплен между собой вот такой вот кожей. Дальше к нему привязывается уук. Это, собственно, и есть тот элемент, который держит крышу. И тундук. Тот самый элемент, который изображен на флаге Кыргызстана. Через него проходит солнечный свет, и вообще все яркое и хорошее происходит именно через него. А это у нас киис, тот самый войлок, который мы красили. Его красят в разные цвета, потом сшивают, и таким образом женщины украшают свой дом, делают его еще более красивым и, кстати, теплым. Также важным элементом юрты является чи. Он не только несет декоративный эффект, утеплительный, но он также несет и другое свойство.
через него не могут пролезть внутрь юрты змеи, лягушки, ну и другие опасные животные. Итак, мы с вами в гостях у Төлөсін. Это хозяин мастерской по изготовлению юрт. Төлөсін, саған чоң рахмат. Хош келіпсіздер. Төлөсін, скажи, в каком поколении ваша семья занимается этим ремеслом? Биздин үй бүлөдө мен ошо 3-чү поколениямын. Мен ошо атамдан, анан ошо боз үй жасоону байкемден үйрөнгөм. Биздин айылда ушу боз үйдү жасап үйрөтүү боюнча атайын окутуулар же болбосо баягы мектеп сыяктуу окуу жайлар жок. Жокпу? Ар бир үй бүлөдө эле, ар бир үйдө биздин айылда ошо 95% ошо боз үй менен алектенгендиктен, ар бир үй бүлөдө ошо боз үй жасагандыктан кичинекей балдар кичинекейинен эле ошо боз үйдү көрүп чоңоюп, анан баягы кол арага жарап калганда аралашып жардамдашып атып эле, анан 11-класс бүткөнчөктү уже мастер болуп чыгышат да. Аябай жакшы. У вас в мастерской сколько людей работает? Азыр мисал үчүн бизге баягы боз үйлөр заказ берилет да. Эгерде бир эле боз үй боло турган болсо, ошо мен үй бүлөм, байкем, ошо алардын келинчектери, менин келинчегим болуп эле үй бүлөбүз менен тургузуп жасайбыз. Эгерде мисал үчүн 5, 10, 15 боз үй заказ боло турган болсо, анда биз боз үйчүлөр аябай биримдиктүүбүз, бири-бирибизге жардам берип, ошо жасаган ким канча эмне жумуш жасады, ошол услугасын акчасын алат. Баягы мисал үчүн 10 боз үй заказ боло турган болсо, биздин айылдан ошол 10 боз үйгө бир 50дөй киши ошол тургузат да, жасайт боз үйдү. Кайсы убакыттын ичинде бүтөт ошол 10 боз үй? Жасаганда ошо 1,5 айдын ичинде жасаса болот. Жакшы. В среднем в году сколько юрт продаете? Негизгисинен биздин айыл боюнча жылына бир 300дөй боз үй чыгат. Боз үй, говорят, есть такой эконом-вариант, анан такой царский вариант. Это по диаметру, да, отличается или по убранству? Бүт бардык жагынан. Мисал үчүн диаметрден дагы бизде баягы ханский боз үйлөр деп коет. Ханский боз үй менен могул жөнөкөй боз үйдүн ичиндеги орнаменттери өзүңөр көрүп тургандай эле. Ошондой эле баягы жыгачынын жасалышы, анын бу астында полу да жасалат. Ичинде сандык, журкан төшөк, карышкырдын териси, ханский боз үйлөр ушундай бүт бардык комплектisi менен жасалат. Канча диаметр ошол? 8ден өйдө кетет. Ошол ханский боз үй канча турат? Бир $9,000 өйдө кетет. Канча киши, канча күн ошону жашайт? Бул эми ханский боз үйлөр бир 3-4 айдын ичинде даяр болот да. 3-4 ай бир эле боз үй? Бир эле болот. Канча киши иштейт ошо? Бир семи. А мындай экономичный боз үйчү? Бул азыр ушул биз отурган ушул боз үй 4 метр диаметрдеги. Бул эми бир семья баягы шашып, жанталашып иштесе бир 15 күндө бүтсө болот. Жакшы. Ушундай боз үй канча турат? 100-120 миңден өйдө көздөй кетет да. Мы сейчас с вами находимся в Нарынской области уже, Кочкорский район, село Карасу. До этого мы с вами увидели, как делается деревянный каркас юрты. Но что насчет внешней оболочки, которая делается из войлока? Называется она өрөгейс. Специально мы для этого и приехали сюда. Здесь находятся мастера, которые умеют это делать. Пойдемте увидим все своими глазами. Видите, вот сырта алагейсы. Өрөгейс. Өрөгейс. Алагейс болды. Бул алагейс. В общем, это алагейс, а это Өрөгейс. өрөгейс. Бул боз үйгө жазылат өрөгейс. Бул 10 чакты аял чогулуп алып, анан чоң чийге жазалат. Ал размери 1,80, 1,70, 1,60, узуну 5 метр. 5 метр. Ошондой чийге жазалат, анан 5 аяк. 5 эмес, 10 чакты аял. 10. Ал өрөгейсти болсо эме кылып жасайбыз. Биринчи жанагындай жүндү тазалап алабыз. Андан кийин сеткага сабайбыз. Короче, это не так просто, как кажется, я вам хочу сказать. Легче километр проплыть. Дагы эле анан майдалап кайчылайбыз. Козунун жүнүн, койдун жүнүн, күзгү жүндү аралаштырып анан 5-6 аял сабайт.
аны аябай 3 күндө даяр болот же 4 күндө даяр болот. Сабап бүткөндөгүсү. Анан чийге салып 1-2 саат тепкиленет. Жанагындай технология менен. Андан кийин анан басат кол менен 1 саат. Анан даяр болот. Андан кийин анан гирдейт деп коюп жууйбуз. Так. Бирок өрө кийизди жуубайбыз. Башка шырдакка даярдалчу кийиз жуулат да. А өрө кийизди жуубай туруп эле бир сир эле аз маз суу куюп коюп эле кургагандан кийин анан кайра бышырат. Что происходит уже? Жуулуп атат. Жуулуп атат. Душ Шарко. Мына өйдөгү уже таза суусу тигине таза кылып калды, бүттү, кири чыкты. Так, теперь на сушку после душа Шарко. Опа. Так. Бүттү кийиз жазалып. Ошо канча күн кетет? Көйлө күн кетет. 3-4 күн эмес, мисалы бир боз үйдүн кийизи 1 айда жазалат. 1 айда даяр болот. 1 айда бир боз үй. Бир боз үйдүн кийизи мисалы 15 кийиз жазалат да. Канчадан сатып атасыз? Бир боз үйгө? 35 000 болот да. Бир боз үйдүн кийизи. Жалпы 40 000ге чейин барат. В общем, до 40 тысяч стоит вот этот вот внешний гиз, и готовится он целый месяц. Ошондойбу уже? 150 килограмм жүн кетет. 1 килограмм канча турат? Кыргыз койдуку 20 сомго чейин. 15-20 сом. Ну, в общем, вот она, себестоимость продукции у нас где-то 150 на 20 сом, где-то 3-5 тысяч сом. Только сам материал стоит. Сен айттың 20 боз үй саттың. Ошондо Кыргызстанга саттыңбы же экспорт? Быйылкы жылдан Токтогул шаарына биздин өзүбүздүн Кыргызстанда ал жакка боз үйлөрдү кетирдим. Бишкекте. Калгандары болсо бүт эле экспортко кетти. Швейцарияга кетти, Норвегияга кетти. Недавно ошо Японияга кетирдим. Вот эртең бүрсүгүнү бул Америка, АКШга бир дагы бир боз үйдү кетирген даярдап атабыз. Бүрсүгүндөрдөн кетиребиз. Сен кантип сатасың? Интернетте же кандай? Биздин айыл баягы илгертеден эле боз үйчүлөр болуп келаткан себептен биздин айылга ушул баягы туристтер аябай көп келет. Ушул эле боз үйдүн жасалышын көрүшөт. Анан туристтер менен чогуу мына ушул жерде боз үйлөрдү туристтер менен чогуу тигебиз. Ошондон реклама аябай көп болот. Анан бул 2010-2012 жылдары биздин айылда ошо Кийиз дүйнө деген чоң фестиваль өткөн. Ошол фестивалдан кийин бул Кызыл Туу боз үйчүлөр айылы деген бренд болуп калды дагы. Ушул реклама дүйнө жүзүнө аябай бат тарап, туристтер да көп келген фестивальга. Бат тарап, андан кийин боз үйдүн өтүшү көбөйө баштады да. Ты рассказывал, собрали перед туристами юрту, разобрали. Вот не все знают, но на самом деле он так скромно сидит, но это обладатель мирового рекорда по сбору этой юрты. За сколько время и сколько человек вот вы можете собрать такую юрту? Ошол эле оюн кайра 2018 жыл көчмөндөрдө бул 8 мүнөт 14 секундта тигип дагы рекордду жаңыладык. Диаметр канча? 5,5 метр. Диаметром 5,5 метров. Понятное дело, почему теперь мы действительно называемся кочевниками. Нас нереально было завоевать. Ты бежишь завоевывать город, а через 10 минут его уже нет. Собрать юрту — это одно, а разобрать, кто участвует, за какое время разбирают? Ошол эле көчмөндөр оюндары баягы дүйнөлүк эмес, Кыргызстандын ичиндеги Талас областында өтпөдү. Талас областында ал жерге сунушташкан ошо кыз келиндер арасында конкурс кылалы депчи. 5 мүнөттө ушундай чоң 5,5 метрлик тигилип турган боз үйдү 5 мүнөттө жыйнап, таңып, бүктөп бир бурчка жыйнап коюшту да. Мындайча айтканда, почти бир 90-95% ушу жалаң боз үй менен эмгектенет да. Анан эң эле башкы жакшы бир жагы, баягы жаштар жумушсуз калбай, жумушу бар. Ошондой эле баягы чоң окуу жайды бүтүп келгендер деле айылдан боз үй жасап, мисалы үчүн чет өлкөгө мигрант болуп чыгып кеткен биздин айылда мындайча айтканда жок десек болот да. Такой вопрос. Вот
допустим, юрту за 120 тысяч сом продаете, да? На материал сколько уходит денег? Азыр баардыгы кымбаттады, өзүңөр билгендей эле. Ошого жараша эле бул биздин алып аткан жиптер, ушул эле кийиз, ушул эле жыгачты өсүп турган жеринен мурун 5 сомдон сатып алсак, азыр 50 сомдон сатып алабыз да. Өсүп турган жерин өзүбүз кыйып алабыз. Ушул сыяктуу эле анан биз ушу 120 миңге эгерде боз үй сатсак, ошондон баягы өзүбүз иштеп, баягы көбүрөөк кылсак, бир 80 миңине сырьего кетет да, 40 миң сом пайда калат. Кыргыздарга үстүнө бир аз эле кошуп сатабыз, а чет жакка кымбатыраак кетиребиз. Вот он бизнес. На коврике тоже делают вот такие очень красивые шердаки. Они, в принципе, производятся по такой же технологии, просто все это дело красится, потом вырезается и нитками пришивается. И, в принципе, создается очень красивый узор. Тура же? Все. Бул ошо чоң шырдак жасайбыз да. Чоң шырдак жасаганда ошондон түшүп калган өндөрдү эле кайра ушундай иностранцтар сатып алып кеткенге даярдап коебуз. А, вы из обрезков, да? Да. Вот, поняли, да? Безотходное производство. Кусочки вылазят, и потом такие маленькие штучки делают. Это как раз вот покупают иностранцы для, ну, как сувенирчик из Кыргызстана. Ну, мындай шырдакчаларды жасайбыз даярдап. Ар кандай размердеги. Булар өтүп кетет. Сколько ушул турат? Бул турат Сколько цена? 5 миң. 5 миң? А вот это? 1,5 миң. При том, что Миң. на всю юрту канча? 30 тысяч, да? Да. Сом? На всю юрту 30 тысяч сом. А вот из обрезков по 1500 продают, и еще вопрос, на чем больше зарабатывают. На вот таких больших заказах, да, или вот для туристов. Вообще вот в таких маленьких хозяйствах здесь все предусмотрено для встречи туристов. Есть специальные комнаты, где их кормят, показывают, как это все производится. Даже они сами могут что-то сделать своими руками. Ну а потом, конечно же, есть магазинчик, где они покупают эти сувениры. В общем, все очень круто. Я считаю, что это очень эффективно с точки зрения использования обрезков, ну и вообще продвижения кыргызской культуры, да, за рубежом. Вот такие вот молодцы. Я решил разыграть вот этот чудо-шердак, который мы купили здесь в Ойджешке. Он просто офигенный, я считаю. И вот что вам нужно сделать, чтобы его заполучить. В комментариях напишите, из чего состоит юрта. Подробненько так напишите. После чего у меня на инстаграм-страничке вы узнаете, кто выиграл. Ну и что хотелось бы сказать в конце. Ставьте лайки, подписывайтесь и пишите умопомрачительные комментарии.